Buenas tardes, a continuación les vamos a dar un reporte del Bosque de los Colomos. El Bosque de los Colomos es un bosque urbano al noroeste de la ciudad de Guadalajara, capital del estado mexicano de Jalisco. El bosque se encuentra a los límites de Guadalajara y Zapopan, formando parte de los pulmones de la zona metropolitana. En este parque hay varias atracciones, desde lagos con patos, un jardín japonés, recorridos, pistas de correr, zona de picnic y un centro cultural. Forma parte de la Agencia Metropolitana de Bosques Urbanos del AMG. En este parque también podemos encontrar lo que son la fauna, la flora, como helechos, pinos blancos y pinos azules, al igual que muchos animales como reptiles, que son varias especies de serpientes, tortugas, podemos encontrar muchas especies también de aves, peces y ardillas y tlacuaches también se pueden encontrar en él.